Oke teman-teman, kita akan mencoba mencari burung sogon lagi teman-teman. Untuk lokasinya kita di persawahan teman-teman. Oke teman-teman, apakah di pinggir sawah ini ada burung sogon atau tidak teman-teman? Oke teman-teman, ikuti terus video dari saya. Nah teman-teman, di sini saya mau ambil kayu dulu untuk tempat pemasangan pulutnya. Oke teman-teman, kita ambil kayu ini ya. Nah teman-teman, untuk kayunya sudah selesai kita ambil, kita langsung saja ke lokasi pemasangannya.
Oke teman-teman, untuk pemikatannya kita akhiri sampai di sini dulu. Kita mendapatkan satu ekor burung perenjak dan juga satu ekor burung sogon.